Пробни закончуюци испит зоз математики бул отримани вчера, а нєшка школяре керестурскей школи покладали тест зоз мацеринского язика и комбиновани тест. Школяре, значи, обовязки покладац закончуюци испит же би закончели осму класу, так же уведзена тота пракса того пробного испита, же би вони видзели як то випатра на правим испиту. Ми маме того року 28 школярох хтори поряднє слухали наставу, покладаю порядни тест, и двойо школяре хтори покладаю по индивидуалним образовним програму и двойо школяре у специялним оддзелєню. Пририхтованя з оглядом же ше настава одвива онлайн, исто були и онлайн. Наставнїки кладли материяли до Google и онлайн учальньох и школяре на тот способ ше могли пририхтац. Резултати тестох буду познати на пондзелок. Нє буду явно обявени, алє буду служиц лєм наставнїком за интерне хаснованє и спатранє евентуалних проблемох у даєдних обласцох.